Jika kalian suka video ini, jangan lupa like dan subscribe-nya ya guys. Dan bunyikan lonceng notifikasinya untuk pemberitahuan video terbaru dari kami. Terima kasih. Kita mau kemana nih? Kita mau ke rumah RT dulu lah. Lah, ke rumah RT ngapain? Lah, minta surat keterangan. Lah, emang kita kegelapan? Bukan, maksudnya surat keterangan penjelasan kalau lu mau numpang nikah. Pokoknya kita gelap. Nah, lu ini udah rapi banget sih, kayak orang mau ini nawarin barang. Kayak sales ya? Kan Iya. maksudku biar keren gitu, keren. Iya. Emang di mana rumahnya? Taruhlah sono dah, ikutin aja gua. Ya udah, oke. Ini lu mau nikah, udah ada persiapan nih. Kali itu lu bawain berapa itu bocah duit? Kemarin sih udah gua bawain duit kok. 10.000 gua ngasih. Gua pikir ditolak. Hei, terima 10.000. Lah, 10.000 murah amat ya. Udah gua nerusin. Bisa terusin. Lah iya, makanya gua pikir 10.000. Ya, salam. Kagak kok, gua cuma bercanda. Emang cewek gua cewek apaan? Kemarin sih baru gua bawain setengah. Setengah? Setengah apa nih? Setengah miliar kok. Setengah miliar? Lah, iya. Banyak. Tapi masih baru gua ngasih 490 juta. Lah, kurang banyak apa? 490 juta? Berarti baru 10 juta dong. Bilang aja ngapa ngasih 10 juta? Ya, setengah gitu biar banyak gitu. Biar kelihatan banyak setengah miliar ya? Iya. Banyak, bukan nganggur. Ngomong-ngomong, kongko mulu kita ini. Kapan nyampe nya nih? Kayaknya jauh amat rumahnya RT. Nah itu tuh rumahnya udah mau nyampe no. Mana sih? Itu. Oh, ono. Iya. Oh iya. Ayo. Ayo. Nah ini rumahnya Teh. Ini rumahnya? Iya. Rumahnya gembel amat kok. Nah, jangan di luarnya, dalamnya. Oh, kayak Tionghoa. Rusak, rusak parah lagi. Ya. Ayo, masuk. Ayo. Udah kok. Mana pintunya ini rumah? Nah, itu pintu gede banget ini. Ini? Iya. Gue pikir jendela, habis lolos aja nih rumah. Udah ketok ah. Ketok? Iya. Orangnya? Pintunya. Kali ketok orang yang ntar pintunya keluar. Ketok balik. Ketok dulu pintunya. Ya. Ketok. Nah, orangnya keluar. Lah belum tentu kalau ada, kalau kagak. Iya. Udah cuman groin. Ya benar ya. Assalamualaikum. Agak ada orangnya kok menyaut. Iya. Coba bareng yang kencang dikit ayo. Assalamualaikum. Kok biasanya kalau 3 kali dipanggil nggak ada orangnya. Udah kita masuk aja lah. Udah ya dobrak lah. Ayo. Loh, kok aneh ini ya? Depannya rombeng, dalamnya kayak istana, megah banget. Aneh kan lo? Iya ini. Gue kayak terasa masuk ke lorong waktunya Doraemon. Iya kan? Iya. Kalau RT mantep banget emang RT. RT gimana? Lo lagi joglok no? Lah iya lo, tadi kita geruin diam aja. Oh gitu dia mah. Udah ya. Ayo kemaranin lah. Assalamualaikum. RT. Ini RT lo? Iya. Ini RT-nya nih? Iya. Itu tukang cendol. RT. Kurang kenceng kali. RT. Usut. Ada tamu itu. Kok nggak permisi? Lah udah. Permisi dulu kek. Assalamualaikum kek. Dari tadi. Ini siapa? Itu mamang saya. Oh, mirip. Kok mirip? Ya makanya mamang. Saudara kali. Oh, ada mamang. Deh, kagak denger apa? Udah lama di sini. 3 hari PT. Berapa lama? 3 hari. Kalau saya betah saya pengen seminggu di sini. Berapa lama sini? 3 hari. Ya, angot dah bengeknya dah. Habisnya gue gedek banget. Nggak kenyang sekali gue ngomong. Udah kok, lu aja ngomong gua. Gua gedek gua. Kalau ngomong emosi gua. Ya, malum aja dah, namanya juga budek dia. Budek? Iya. Pantes. Jadi ada perlu apa kemari? Ini Pak RT, Saya mau bikin surat pengantar ini. Bikin surat pengantar kali. Lah, kan tadi saya ngomong begitu. Gua surat pengantar. Iya. Belum ngopi kali kok. Iya, gua ngopi. Ngopi denger. Ngopi ya dengar. Tempel itu. Oh, ya. Makasih Pak ya. Makasih. Woi, makasih ya. Oh, udah lah. Ah. Ayolah, udah siang ini. Udah siap loh. Udah ya. Lah, nih tinggal jas gua dong belum ini nih. Mana jas gua? Oh iya ya, jas dulu ya. Ntar gua ambil dulu dah. Dah, ini jasnya nih. Mana? Coba lu sedangin dulu. Coba gua lihat ya. Lah. Ini bentuknya kayak jas hujan kok. Iya ya. Lah, gua mau nikah kok, bukannya mau ngojek payung. Gua salah ngambil ini gua. Ah, gimana sih ya? Ya gua ambil dulu deh ya. Ya udah di sana. Nah, ini baru bener nih. Nah, kagak salah lagi nih mah. Nah, coba. Nah, iya ini. Nah, gua udah cobain ya. Ya. Buh, mantep nih kayaknya nih. Lah, aturannya tangannya mana ini? Ini. Gua cuma satu. Masa iya jas tangan ah? Ya kan kayak buntung. Ya ini gua jaga mahal ini di Taylor kok. Mana? Taylor. Taylor kali. Itu tempat yang mahal. Yus. Lu ganteng banget kayak boy. Oh, boy yang anak jalanan sinetron. Lah, boy. Iya, cowoknya Repa. Boy ayam yang begini pot-pot. Itu mah bol. Bisa aja lu ah. Loh, gagah kan gue ya. Tapi ada yang kurang kayaknya, apaan ya? Wah, iya. Dasi nih. Oh iya, Im. Dasinya belum. Wah, iya kok. Pantesan nih. Kayaknya ada yang kurang. Kurang conggak gua kalau mau pakai dasi. Ambil dah. Yaudah, gua ambil dulu ya. Nah, nih dasinya nih. Nah, gua pakein. Ya udah, dan diem-diem lo. Susah amat sih ini dasi ya. Nah, tuh, udah keren tong. Sip, dah. Ini dasi apa nih kok? Itu namanya dasi kupu-kupu. Oh, di kupu-kupu di belakang belakang gitu ya. Ya, ini dasi emang kupu-kupu jamblang apa? Bisa aja lo ah. Oh iya, Im. Ngomong-ngomong lu udah ada keberanian apa? Lah, keberanian buat ngapain kok? Kan gua mau nikah. Emang gua mau disunatin? Berarti lu udah berani ya? Ya udahlah, kan gua mau nikah. Iya. Wah iya kok, lu jangan rapi-rapi ya. Emang apa? Lu kok suka ngeliat wadon, suka nyeredeng. Dulu itu mah. Sekarang? Ya, suka kangot. Lah, masih. Ya, siapa tahu kalau lu kecapean, gua kan bisa gantiin. Buset deh, emang gua ngaduk dodol, dibantuin segala. Kali lu kewalahan gitu, sakit. Emang orang kerja bisa digantiin kalau sakit. Tuh kan, berhitung ya berhitung. Ah. Nih ngomong-ngomong, lu krianya hari apa? Katanya gue sih katanya di hari Kamis kok. Kamis bukan kagak boleh. Lah, emang apa nggak boleh? Ada hitung-hitungan ya, Im. Kalau Kamis itu jatuhnya di tikar kuning. Tikar kuning? Motong pandanya kali di musim panas. Ya bukan dong, emang begitu bahasanya. Sudah ayo ah, kongkong lu kapan jalan ini? Udah ya udah. Ya. Romana udah ngebet aja ini. Orang kata. A few moments later. Ini kita jalan kaki kok, keluar penghulu. Nah iyalah. Nah kapan? Tadi ke jalan kaki, penghulu jalan kaki. Hah? Ngomongnya susah amat gua ya. Sekarang dibang deket. Habis angkot ya kagak ada. Naik oplet ke, naik adong ke? Emang ada? Kagak sih. Kagak udah. Oh lo deket lo dikit lagi no. Masih jauh tuh kok. Buset. Ya, gila, hitung-hitung olahraga, Im. Kagak ada kuadon lagi. Sepi banget. Iya ya, bang, kayak perumahan sepi amat sih. Ini rumah kampung apa kuburan? Tadinya bekas rawa kayaknya nih. Rawa apa? Wah, kuning. Buset. Iya. Kampung kita itu. Assalamualaikum. Pak. Pak. Lah, kok Ngapa? Kayak RT yang budek di sono ya? Bukan, beda ini malah sepatu tompel lah. Oh iya, beda. Iya, coba lu geroin. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Oh, nyaut. Iya kan? Tapi kalau gue datang sini kayak tukang sate ya? Jangan hain lah, biar kata begini nih. Oh, pejabat. Kamu urut. Buset, lebih parah. Ada urusan apa ya? Ini Pak, mamang saya kan ini mau nikah. Iya. Jadi mau ngurus surat nikah. Suratnya mana? Oh, ada ini. Pak. Sebolak. Ah, salah. Ya ampun. Kenapa jadi dia sih jadi lu RT ini? Hah? Pengulu. Oh iya, pengulu ya. Iya. Salah, mirip sih main sono. Pak, anu nih. Lah, emang apa Pak ini? Surat kematian. Surat kematian. Lah, itu gimana, Im? Tadi sono gimana no RT sono? Lah, gue bingung tanya begitu. Gua nggak Lah, numpang nikah. Nah, terus gimana nih? Nah, kita balik lagi ke sono. Ya udah, ayo balik lagi ya. Aduh. Ah. Pak, makasih ya. Maaf nih ngerepotin ya. Iya, Ya. makasih ya. Supaya pakai salah lagi kok ah. Aduh, gue juga kagak ngerti tuh RT bagaimana ya? Sia-sia kita bikin itu. Iya. Mana pakai duit lagi? Paling apa kagak dibaca dulu ini? Orang kata gue juga kagak tahu. Iya, gua kata mau bener aja. Dapat surat kematian. Lu tuh gua mati, gua mau nikah. Mana pikirannya ya? Mana budeg. Ya ampun. Kita pesan lagi nih. Kita ke sono ini ganti. Ah, congga banget gua, capek kok jalan mulu. Bisa gimana ya? Ini kan kita bawain kopi kali sama gula biar dia denger kali. Oh, kita nyorong. Iya. Lu kayak gua nyorong. Khusus. Udah, ya udah. Ayo, yuk. A few moments later. Assalamualaikum. Lu ngapa kata assalamualaikum? Kan budek. Iya ya. Terus Kemarin gua kita langsung gedobrak rumahnya. udah kita dobrak aja langsung ini. Lah iya yuk. Ayo. Ya, Teh. Kita di tempat ini. Sepi amat ini. Udah kita tungguin aja ya. Coba lu goin. Tadi. Ya, Teh. Kan budek, mana dengar. Iya ya. Pokoknya kok kalau gua nggak jadi nikah nih, Iya. gua nyemplung, gua kolam, gua mah. Adatnya jangan digedein, Im. Lah habisnya pakai salah begitu bikin surat. Habis, RT-nya budek. Terus apa yang milih sih itu jadi RT begitu dia? Gak tahu. Terus gimana ini gua? Ya terpaksa dah kita undur nikahnya. Sampai Sampai lebaran aja ntar. buset lah, gua. Lah, jarang amat. Mata lu selek, orang bujur lewet, disangka bilang girang. Iya, Pak RT gimana sih nih? Bikin surat pakai salah. Ah, bahaya dah.